Ada bisa? Sudah, kurang lebih. Tes dulu. Tes dulu. Tes dulu. Tes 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 tes.
Ya, kami mohon perhatian kepada Amang dan Inang supaya foto-fotonya segera diselesaikan karena waktu sudah mendekati jam 10. Dan kami mohon sekali lagi kepada Amang dan Inang supaya kita tetap mematuhi protokol kesehatan dan tetap menggunakan masker di dalam gereja ini. Terima kasih. Nami inanami Rade mahami pai mau keluarga dok pengantin di konsistori betul nah horas. Pengantin bersama dengan orang tua masuk ke dalam konsistori. Selamat pagi bagi kita semua yang berada di ruangan ini. Kami dari Parhala 2 KBP Sudirman memohon kepada kita semua yang di ruangan ini memakai masker dengan protokol kesehatan. Yang kedua, semua juru foto jangan simpang siur dalam ibadah. Jangan simpang siur dalam ibadah dan tidak boleh masuk ke altar. Karena dalam ibadah ini adalah ibadah yang sangat sakral dalam pernikahan ini. Dengan kami sebutkan dua bidang tadi, semoga kita patuhi semua peraturan. Terima kasih.
Shalom. Amanami inanami. Rodi sude hita nahina holongan. Selamat datang kupasahat tami di acara Pamasumasuon ni anak kota. Immanuel Sitopul SP Dohot. Dea Andita Siregar SIL Met. Na diuluhon ni amak perdita pred di TP Lubatobing STH MM. Amanami inanami. Ala na yang masuk ma prosesi pengantin doho keluarga. Dohoton. Dohot hormat hupangi dohami. Asare tama hita jongjong. Mau lihat ya. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'll climb every mountain and swim every ocean just to be with you. I feel sort of broken, oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hand shaking, and you are the reason. My hips keep bleeding. I need you now. And if I turn back the clock and make sure the light deep in the dark, I'll spend every hour, every day keeping you safe. I'll climb every mountain and swim every ocean just to be with you. I feel sort of broken.
stream of devotion, just to meet you. All things what are but you are the reason. Hudul mahita manginang mauliate. Hudul mahita manginang tamasukima acara ibadah pamasumasuon maredde hitia sa buku Eden nomor 565 ayat sada dohot opat. Sohat memuji Bapa parholongi songon bunga nama gerbang hina bicara ringi arsak dosa apor subuh magodi dan asihi Lasmi rohana manoko lehon diau tunaki. Sama bigornai apa dia marhiti-hiti guarni di mata ama, doho guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho guarni todi porbadia. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan di mata ama namina di banua gijang, hodona mengaturhon pardongan saripioni. Dida hodo dongan namion namarsakap neng merbagas. Jalan arodo nasida mangido pasu-pasum. Atong saya tatak manasida di bagasan asini roham. Pasu-pasu jalaramoti manasida marhiti-hiti pakkaholongim. Rajai manasida marhiti-hiti tod di parbadia. Asa mamukka jala marujung di bagasad dame pardongan saripion nasidai. Tangihon ma tangiyang namion. Alaniasi dohot holong ni roham. Amin. Tapuji matuhata maredde hita sia buku Eder nomor 467 ayat sada dohot tolu. Sohaku kabeh
Salvador pasu-pasu namari desiara inganandu rohanami nombibi manggundu pakerohot moludami dadehundaruali. Asiniro hamadi hamudohot dame nasian di bata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hurian itu hatta hamunak kadongan nahina holongan di bagasan Tuhani namarlas ni roha dinong sahat hita tutongani hurian itu hatta mangudurhon anak dohok boru nito hatta ianakon muna dohot boru muna ima si Immanuel si Tompul SP dohot Dea Andita Siregar STR Med naing majalo pasu-pasu perbagason sian tuhata hatani di bata barita nauli Laos si paingot tu hamuna pedua mangalugahon parau pardongan saripeon muna mamukasian sedarion sahatua ka ari nanengro huenet hamido sian natar surat di Efesus bidulima ayat 33 songadon ma hatani di bata alai sadok ganup hamu masih haholongi pardihutan abi songon dirina alai dihabiari paropuanima bawana. Bagaimanapun juga bagi kamu masing-masing berlaku, kasihilah istrimu seperti dirimu sendiri, dan istri hendaklah menghormati suaminya. Ima sahatni hatani debata. Sebelum saya menyampaikan firman Tuhan, hanya untuk mengetahui pasti apakah Immanuel dan Dea Andita bisa atau paham mengerti bahasa Batak. Manang dohonom munado sedikit-sedikit. Terbiasa na songonido molo pengantin di Medanon, sedikit-sedikit amang ninna. Ape dangapala buinya tusan olak ni dia do sedikit-sedikit nai. Tapi saya akan coba sesuai petunjuk amang pendeta resort sacapuramang mak dohot hati Indonesia. Sasao tiktong ni nadakinan muludak silap pami. Ada satu cerita dari 100 kisah yang ditulis oleh Xavier. Ninaibana di naginuriton nai ditiki dikendarai Coleman mobilnya, ada seorang pengendara mobil dari belakangnya kayaknya kencang atau terburu-buru entah apalah itu, tapi tiba-tiba pengendara dari belakang mobilnya itu menabrak mobil Coleman dari belakang. Coleman yakin mobilnya itu udah pasti rusak, baik yang menabrak, baik yang ditabrak, dan dia bergegas turun menemui pengendara mobil yang menabrak mobilnya. Setelah dibuka kaca, ternyata dia lihat seorang ibu sudah
nampak pucat, takut, tapi Kulmen menerima. Sini, mana STNK? Coba tunjukkan, Bu. Naik mobil kok ugal-ugalan. Saking takutnya dia gemetar mengambil STNK dan menyerahkannya kepada Kulmen. Si ibu yang menabrak mobil Kulmen di depan merasa takut, khawatir. Ternyata bukan sama si Kulmen pemilik mobil, tapi kepada suaminya. Dia takut kepada suaminya karena dia telah menabrakkan mobilnya, dia telah merusak mobil yang baru saja dihadiahi suaminya kepada dia. Takut dimarahi, takut dibentaklah, dan lain-lain sebagainya. Dalam perasaan suasana takut si ibu tadi, Kulmen melihat STNK dan menjumpai ada tulisan tangan yang sangat indah, yang sangat bagus. Isinya seperti ini: jika terjadi kecelakaan, ingat sayang, kamulah yang saya sayangi, bukan mobilnya. Salah satu dari banyak cara suami menunjukkan seberapa besar kasih sayangnya kepada istrinya, yang tadinya ditakuti oleh si istri bahwa dia akan dimarahi oleh suaminya karena mobilnya yang baru dibelinya itu rusak, tetapi ternyata bukan harta, bukan mobil itu yang paling berharga bagi suaminya, tetapi istrinya. Tentu keselamatan, kesehatan istrinya luar biasa. Amin, Bapak Ibu Saudara-saudara. Saya tidak tahu apakah dari pengalaman seperti itu sudah ada bapak-bapak yang ada sekarang di rumah Tuhan ini melakukan hal yang serupa, minimal seperti itu kepada istri kita di rumah. Sekali lagi Bapak Ibu Saudara-saudaraku yang kekasih, banyak saja cara yang dilakukan oleh suami untuk memberitahukan seberapa besar dia mengasihi istrinya. Tapi jangan karena cerita itu DA nanti beberapa hari kemudian dihadiahi mobil langsung ditubruk mobil orang lainnya, Bu ya. Berdoalah biar cepat-cepat dihadiahi si Immanuel ini mobil untuk dipakai kerja nanti. Apalagi kalau udah tinggal di beda tempat sebelum tinggal bersama, perlu juga dijaga kesehatan si istri. Bukan begitu Immanuel? Supaya jangan masuk angin, jangan naik motor lagi nanti kerja. Walaupun mungkin dari kantor ada mobil dinas misalnya, tapi bahagianya kita kalau kita sudah menghadiahi istri kita sebuah mobil. Tak pelek ko BMW jolok hadua penai bila penting bui hadua lobi siani pasahatormu tibana. Amin amang inang, berharap seperti itu ke depan adalah indah dan baik di hadapan Tuhan. Alain waeng molo marsiajar hitasian terpukon. Apa kira-kira alasan suami supaya mengasihi istri? Buido taida, buido taboto, parjolo molo mulak hita tu panopaon. Ni dibata di Portibion kembali pada penciptaan, bagaimana Allah menciptakan manusia.
terkhusus Hawa, parapuani hati hai. Tidak baik kalau manusia itu sendiri saja dang denggan sasada bawai pujung. Alanido debata berinisiatif, bertindak sendiri, membentuk, menciptakan seorang perempuan yang menjadi teman, penolong yang sepadan bagi Adam, manusia pertama waktu itu. Artinya amang inang, mengapa harus dikasihi istri itu? Karena istri adalah pemberian Tuhan, anugerah Tuhan. Nape tadok nuaing buido berperan orang tua, bisa juga sahabat-sahabat, bisa teman dekat kita, untuk melihat dan menyetujui siapa yang menjadi istri untuk seorang laki-laki dan siapa suami untuk seorang perempuan. Alena pasti hamuna kadongan na kinaholongan kalaupun ada teman kita memperkenalkan dia kepada kita dan boleh menjalin hubungan dengan baik sampai datang ke rumah Tuhan melalui cerita penciptaan. Tuhan yang menganugerahkan seorang istri kepada suami. Alani silehon-lehon ni dibata, ikon saya dijaga, diramoti, dilindungi oleh kita yang menerima berkat. Dohonot taman waeng, suami harus menjaga, harus memelihara, harus melindungi, harus benar-benar mengasihi si istri karena dia adalah pemberian Tuhan kepada suami. Hidup bahet didok piga-piga teolog alasan kenapa perempuan itu diambil dari tulang rusuk. Asabuido jonok tu parati-hatianna, jonok tu lenganna dihaholongi dohot dihokop dakinan. Napaduahon hamunak kadongan na kinakolongan molomulak tu perikop ni turpukon Efesuson semakin mempertegas dan memperjelas bahwa kasih Kristus adalah dasar hidup suami istri. Mungkin tupa ra alani onma Roma si Dostoyevsky sahalak penyair Rusia madokon bahwa rumah tangga adalah sekolah cinta kasih. Artinya mulai dibentuk rumah tangga itu berjalan dari hari ke hari ikosai marsikola do terus disi. Suami istri taringot tu holong ni roha. Alai ahado dasorna dakina didokon. Dada holan holong narosian rohani pakilalaan ni jolmai alai holong nasian Kristus. Marasing doi akamanga kenang. Itu sangat jauh berbeda. Ada orang mencintai, mengasihi seorang perempuan karena dia perempuan yang baik hati, rajin bergereja, rajin berdoa, ditambah lagi ada pekerjaannya. Nan tulang kita itu pun lebih baik kadang dari perempuan yang kita cintai itu. Alai sasitong na holongi ikum merharoruan dudakinan sian holong na siya gijang. Kasih Kristus artina dang ina mangojar jolmay sasitong na jumolo. Buasa dihaholongi parapuani bukan karena rupanya, bukan karena kebaikannya, bukan karena pekerjaannya dan lain-lain sebagainya. Walaupun itu tidak salah, itu bagus. Mekemaloro hita kabawaw mangidagik, mamerengi saluhut na karena karakter itu penting membangun kebersamaan di tengah-tengah persekutuan, apalagi di tengah-tengah di keluarga. Aletado dakinan borhak sian perikop ni turpukon
holong nasian Kristus do. Karena holong nasian Kristusi buwe majakon maragape pangalaho, maragape na aka karakter ni jolmay laho di pay baru, di pauli-uli, di pature-ture. Alani ikos say toktong do mangulu holong ni rohe itong atungan ni keluarga. Karena itu dasar tadi. Jadi mulai dokon sikola parsikolaan holong ni roha doi ikut terus manorus do. Dangadong natamat marsikola anggo di pardongan sari peon. Sahatu ujungna terus doi marsiajar, terus doi marsikola. Bunda Teresa pehia doi dokoni. Dinggad dua mang, dinggad doi nang, jalai konulahonon yakana porsia doi. Mabagi holong ni roha manang makaholongi kadongan na asing. Alay sa unang majolo tabagi holong ni roha tatu halak na asing, iya so jumulo dito nga ni keluarga. Karena sangat tidak benar itu. Kita mengasihi orang lain sementara suami tidak mengasihi istrinya di rumah. Dang toho dang sitongi molo dihaholongi istri, halak na asing hapi na suamina dang takkas dihaholongi. Mula dong ak kahalak si songoni nga perlu ni periksa mungkin tu dokter Boyke ngeko si pareso oni alani ko perjolo do holong ni rohay di tonga-tonga ni keluarga. Kalau kamu Immanuel sudah benar-benar sungguh-sungguh mencintai dan mengasihi si dia ini, silahkan saja berbagi kasih kepada orang-orang lain di pekerjaanmu, di sekitarmu dan atau di tengah-tengah keluargamu. Songon itu tong nang sebaliknya. Dungi hamuna kadongan na kinaholongan na petuluhon hobartu ayaton, suami harus mengasihi istrinya seperti dirinya sendiri. Mula-mula kita tong tu panopaon nang dijolo ni turpukope na dipabuadwi rahasia keluarga Kristen yang dibentuk, yang didirikan oleh Allah sendiri sebagai lembaga tertua di dunia ini adalah Gabe Sadaging Nasida. Mereka menjadi satu daging. Omma hasadaon ni parrumah tanggaon ni akan aporsia nasubui hasirangan ni manang naahapina. Artina ngasa daging bena. Jadi ikut dihaholongi doi bagaimana kita merawat tangan kita, merawat tubuh kita supaya kita tetap sehat, kuat, fit dan cantik. Kesongan itu tong makaholongi di tonga-tonga ni keluarga, apalagi aka horong suami. Tapi istri-istri yang dikasihi suami-suami, jangan terlalu senang dulu, jangan terlalu bangga dulu, karena tugas suami itu sudah banyak dan harus dilakukan. Karena istri juga ada tugas dan tanggung jawabnya sesuai dengan firman Tuhan, sesuai dengan amanat Tuhan. Di dalam firman ini salah satunya istri itu harus menghormati suaminya. Ikon uduk ikon habiaranna do suamina. Ala di Alkitab didokon menghormati. Menghormati itu sepadan dengan kata taat, tunduk dan patuh. Idolaon ni perempuan di tonga-tonga ni keluarga. Sebelum era digitalisasi nuaing, komputerisasi nuaing, ngaliling dia karena salpu perempuan bui gabe kepala. Bahkan kepala negara sudah ada perempuan. Alayang go namar guar kepala keluarga di ruhut-ruhut ni hak Kristeno dangadong do pina perempuan. Kecuali sudah single parent. Haruipe
molonunga manguli anakon na sa halak, pitor ido kepala keluarga di tonga-tonga ni keluargai, dang inong nai, dang omak nai. Alani i molotung utibo pinahamua kaparopuani di perkarejua muna puji Tuhan, tetapi ketika kembali ke rumah, suami yang menjadi kepala, sekalipun suami itu belum sehebat kita, setinggi kita jabatannya. Pemahaman seperti itu menuntun istri memberitahukan bahwa dia adalah istri anugerah Tuhan yang berakal budi. Sohonna pinangido manang nahinatahon ni Amsal Salomo. Marhiteido buhay papataro ni bahwa kamu itu DA adalah istri yang berakal budi. Mari hormatilah suamimu ini. Takutlah sama dia, patuhlah, taatlah kepada dia. Yakinlah pasti suamimu ini akan menuntun, memimpin keluargamu ini kepada kehendak Tuhan. Buidoon imam diho. Jalekon hapor siya amuna akaparopuan ido, istri-istri yang cakap, yang berbudi baik itu, bahwa suami kalian itu di rumah masing-masing pasti imam yang baik. Holani buhado hita masing-masing memahami mangatusi hobar tupad jawon do parsuruan ni dibata hita tutoho nat tabi di tonga-tonga ni keluargai tuaka tugas-tugas ta ganop. Sekali lagi harus menghormati karena suami adalah kepala keluarga. Jadi manang nasongod dia pitibbo ni ulaw mo hadwa misal na tabba ni ulaw mo nuaing buhay gudang bawahan mo inang nakpeswa pala gudang dupinan wa anon hadwa bawahan yon dikator ho buhay kumaddan alayang gudijawi kotongdo dang buhay kumaddan molohatan ni debata pendamping penolong yang sepadan. Alay unang gabi hita kamake alani hatani debata ita pertopekon gabi lomolomot ta laho mabahin naso talup tuaka ina di tonga-tonga ni keluarga. Bagaimana istri yang berakal budi mengetahui apa yang dibutuhkan oleh suaminya. Dak kubo tomang nokya tong dibigahamu cerita ni Cleopatra. Cleopatra itu menurut cerita dia itu wanita yang paling cantik di dunia. Tidak boleh, enggak ada yang bisa menandingi kecantikannya. Asengol-ngolan ibana mangida suamina magkail balak sodapotan. Bahbuhana manuaing suami ko sotong murukan nonin naruhana. Ujung na suribana mahalak na asing lanejo turjo ikan na macebal gajolo tupasarin na dungi berenang dulu kau barungi sakot tem matuhail nyamatanin na lao halak na sinuron dibayar di gudang itu orikan na macebal ga dungi marlangi ma na sinurunay isakot tem matu matakail ni suami ni dihail madapot bukan melas ni rohani amatay hapedang diboto ripenado mabain. Mari mencoba hal-hal seperti itu di tengah-tengah keluarga, dan saya yakin dia oleh pendidikannya yang sudah maju, pekerjaannya juga pasti akan mampu membuat hal-hal seperti itu di tengah-tengah keluarga. Saudara berdua yang dikasihi Tuhan, Immanuel Sitompul dan Dea Andita Siregar, marhiti-hiti hatani di bataon togihonon nami matuhamna asa gabi keluarga na berbahagia hamuna totu jongjong ma parsari pio munai di bagasan holong niroha. Karena keluarga yang dibangun di atas kasih akan dapat mengatasi segala sesuatu yang terjadi. Omnia vincit amor adong dopat dohan nasongoni jala yakin dohami sudena hitaon mangolu di situasi doho pangalaho nasongoni. Luar biasa amang guru Sitompul dan keluarga, Inang juga di sini dan semua keluarga Siregar melalui persekutuan kita
hari ini. Terpujilah nama Tuhan. Dan mari berdoa, anak, parumain, boru, hela, amang dan inang menjadi keluarga yang berbahagia, dimomongi anak, putra dan putri yang manis, yang cakap, yang bisa membuat kita bahagia, panjang umur, sehat-sehat di hari-hari yang akan datang. Sekali lagi, anak-anak Tuhan, Tuhan Yesus memberkati keluargamu. Amin. Mertangi yang mahita. Maulia terohanami dihuali Tuhan. Nong manuaton holong ni rohai. Dia anak dohot borum si Immanuel si Tompul, dohot si dia Andita si Regan. Jala di pataru holong ni rohai. Sahat nasida tutongan di bagas coromon. Pajongjong per rumah tanggaon. Saya homale Tuhan na maringan di tonga-tonga ni keluarga nasida. Asa bui keluarga nasidaon merdalan di bagasan lomo ni roham. Diragam niya keinganan doho partikian. Homa na majagai mangaramoti nasida. Ditongan niya kaulaon nasida piali Tuhan. Saya tupak jala pasu-pasu. Nang ditongan ni paradaton sadarion. Di damar hula namar buruk saya tupahyo ni buy jupa dame dohot hasonangan. Saya tabay manang las ni rohan ya ka keluarga suhut paranak dohot suhu parburu keluarga si Topul dohot keluarga si Regar. Asa sayang giat nang tua ka ari narok. Saya jumpa jala dapot na niluluan na jinalahan na sida ditongan ya kaparyana konon nang ditongan ya kapar pinoparon marsanga marmulia mahwali Tuhan disudia kaparjupa parsauran nang panidangyon nami sedarion di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami asih maruham dihami amin. Maredema Kor Gabunga Perempuan HKBP Medan Sudirman.
Maredema Ina HKBP Padang Bulan. Marede Mahita sia buku ede nomor 762 ayat sada rodi 2. Pasur kami, oh Tuhan, saya sehendaknya saya pohon kami Tuhan, Tuhan Tuhan berdiri di pohon dia dan maaf Tuhan, kabaran milas Satu Tuhan Rabbi dari tangan bumi Pasur kami oh Tuhan saya sehendaknya saya
Tuhan, tenang marahlah dosa. Tuhan berbudi, Halus sunyi, simbolis pangagoi. Asuh-asuhani, oh Tuhan, selalu sehandam ini. Saya mohon tangan di Tuhan, mohon Tuhan berbudi. Hamu waliakan apinar hamaol ni di Batam ditahiru hamuna dunwaing naing marbagas atong tangion hau majolo hatani di bata taringot turuhut ni pardongan saripion ni halak Kristen dung ditoppa di bata jolmai di doki banama dang dinggan sasada bawai pujung kubahen ma di ibana sada boru-boru pangurupi di ibana bahen akupna akup ni di dok Tuhan Yesus ganup na paulakon na niulina iya suwala ni namarmainan na palakuposado pangalakup donang na mabuat na siranging atong na pinadomo di debata dang jadi sirangon ni jolma songonoddo didok debata tu bawai hamu akabawa haholongi hamuma pardihutamu nabi songon Kristus na makaholongi huriyai jala na mangalehon diri na humokopsak unang muruk hamu dopak nasida ikon marroha hamu madongani nasida sangak bahen hamu nasida songodongan panian dihangluan nasora sudah dongi songonoddo didokha tani dipata tuaka buru-buru diuluya kaparopuan ma bawa nabi songon pangului na dituhani ai bawaido ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huriai kon botor porman toman mardongan halabohod dohot hadin mahon ito di parangin ni buru-buri imana arga di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma atong songon akka namar parangi hon hatani debata mahamu sumulukon para sini rohau dota basaro dohot hasarepon ni roha mahamu masih pauni-unian mahamu dohok masih asian saluhuk riting ni rohamu ruk rimas panung dahyu dohok pangisahyo ni dau masian hamu ala digijang ni saluhuk nai masih haholongan mahamu ai ido rahuk-rahuk ni nasudinggan dongi damin asiat debatai mamangarajai di bagasan rohamuna jala saluhuk nabi dahin muna marhiti-hiti hata manang pabahenan toktong may marhiti-hiti guarni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulaon muna atong nung adibigi hamu hatani dibata taringot turuhut ni pardongan saripioni namanukun maahun waeng jumulo diho ali panguli Immanuel Sitompul SP Wala doho makajongjokod di jolo ni dibata nau boto saluhut doho di jolo dia kadongan na pungudison na di pangidoro hamdo si Dea Andita Siregar STR Met naririmon gabe dongan musaripe wala doho makaholong ibana siyan nasa roham dohot mangulahon siyan nasa gugom uhut marparangihon parangin abadi arab doho tibana naulo doho mga juajur hota galion natung surah humurang parangina jalan aso tupa paulahon mu manang talikonon mu ibana paima disirang hamatian hamu sugut molo naung sadaroham mangului saluhu nai dokma olo namanukun maahu doho diho ali inang dia Andita Siregar STR Met niriri ni si Immanuel Sitompul Espion bahen dongan na saripe naulo doho makajongjok di jolo ni dibata nau boto saluhut doho di jolo ni dongan na pungudison na di pangidoro hamdo si Immanuel Sitompul Espion
gabe sinodukmu olo doho makkaholongi ibana sian nasaroham dohot marpangalahon ature maradopun ibana dohot marparangihon parangin abadia pabua halak Kristen ho jalan aso tupa mahilolong ho menang tarikonon mu ibana paima disirang hamatian hamu sugut molo naung sadaro hamangului saluhut nai dokma olo atong masalihonan tangan siamun mahamu pabua hokni padan munah. Pasu-pasu jana diramoti Tuhan debata mahamu isodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu didopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasaorhon madamena tutod dimuna. Amin. Hurian itu hatta keluarga berbahagia Bapak Immanuel Sitompul SP dengan Ibu Dea Andita Siregar STR Med nuaing huriat tahakabipi pasahat tentu hamuna sada akte pemberkatan nikah na pinaharuarni Huria Kristen Batak dohot sada Alkitab tangiang ni Huriaon tuhamu dapat dua pakai hamuna maon tu ulaon lomani rohani debata mabaor ma pasu-pasu sian hamuna. Lanjut sesuai dengan acara. Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu kau sebut namaku, di dalam segala hal namamu di hatiku tak dapat ku balas cintamu ayahku, tak
ku lupakan nasihatmu ibu, hormati orang tuamu agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih ayah dan ibu, kasih sayangmu padaku, pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku, dalam doaku berseru, tetes air matamu Yang kau tahu dituangkan Maret Dema Kor Gabungan Efrata HKBP Medan Sudirman. Maret Dema Kor Gabungan Sektor Sapuonom HKBP Padang Bulan.
Paredde hitia sia buku ede nomor 150 sia ayat sadar ditolu huhut pasahat to pilihan. Tuhan Yesus dalam masyarakat nasomarho langkah yang lain mohana hibara menikulo menirohan sanggup pada mertua bawa rohot inanina susabaro hamida Yesusi marap marho Rohadi Tuhan marsauni on haduari masalah suan asini rohana Tuhanna persuasa suci di banda siwa haposana manang deha parsori etrape Yesus pasang sayubama Masuma sisa sidenari Dibeho kasih rohana Panogi besar tulang dunai Tatang yakon ma piliyata. Ali di patama namin na di Banua Gijang. Hodo haroruan di saluhut siliuliw na dingkan dohot nasa ulibasa na muliutus. Upasahat hami masiyan na nilihod mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramotia sa huparhasya kami pilihanon. Patibulhon harajaon mo dito ngatungan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalamu tada hami gudang ni silihon-lihon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami.
Amin rahmat dok mahita ditangi yang alia manami. Alia manami nadiban wagijang sai pinarbadia maguarmu. Sai rumah harajaunmu. Sai saut malo meniroham di banotongon songon nadiban wagijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Ehona puna harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon sa liling nililingna. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran ito di porbadia manamad dongani hamu saluhutna. Amin. Horasma dihita saluhutna. Taudutia manginang acara ta marfoto ma pengantin doho pedita nama masuk-masuk. Hudul mapanganti. Madok hatama sian nama wakili hasuhuton paranak. Salam. Salam. Horas malita saluhuna. Mauliat malitu hatta nungadinggan merdalan pamasu-masuan ni anak dohot parmain nami. Nah parsangapi hami amak padita do saluhut parhaladuni huriatta huriah HKBP Sudirman. Nah parsangapi hami amat tarajen atas soribada. Dongat tubuh, dongat sahutan nami STM pargudungan, STM parhalado, hula-hula nami, do tulang nami saluhutna. Mauliati madihamu amang dohot tamuinang naong mangudurhon. Rap mangudurhon kita di pamasu-masuan ni anak dohot parumain nami. Di damang dainang duksikop pamasu-masuan sian joroon rap udur mahita tuinganan na kupara dihami ima di Gedung Serbaguna GKPI Jalan Sriwijaya di simahita marnatapak mangni danalas do minum aik sitio-tio hut pasahat to do manjalo adat na bartu parsarepen ni anak do paruman nami tu boru ni rajai boru Siregar na mangihut pangiluan nami nunga konsultasya tu pagulani huria di acara na marsijalangan di roha nang marsijalangan mahita alat kita sopit di Wisma Mahita Marsijalangan ima buah-buah sian hami hasutan marga Sitopul untuk tukang foto, tukang video sudah bisa berangkat ke apa namanya itu Gedung Serbaguna GKPI. Orang semarita saluhna salum dangadong bemar foto ngaparjanjian non.
Mauliatema di amanami nama dokata mewakili hasuton paranak tutu acara F dakpola be tapatupa ala makilala hita di tiki jalatonggon no marsi salamat dope di gedung jadi atahemat tiki nama ngibut madokata mewakili sian hasuhuto perboru Horas madi hita saluhutna mauliate madi tuhata naung pataruho kita marpungu di bagas doro pinarbadian na dison ima na mga durhon anak dohot boru ni huriya iman jalo pasu-pasu perbagason marhite na posona alani mauliate madi hamu majelis HKBP Sudirman tarlumu ima diamang padita dohot perangkat na terkait naung pasahat pasu-pasu pardongan saripeon tu boru nami dohot hela nami dia palabason sayang dia matutu tuhata naman sahapo pasu-pasuna gabi rumah tangga las ni rohana sida di tonga-tonga ni masyarakat ta tarduwa mima di jolo ni tuhata alani dung sipul sian parpungan jan joroon rap mahita tuinganan naung pinatupan ni amang baru nami Raja Sitopul di Wisma GKPI Jalan Sudirman Medan postro nami dihamuna saluhutna hula-hula nami dongat tubuh nami boru bere nami ali-ali nami saluhutna pembartu gokon do jojo ni pamuruan nami warga Sitopul drapudur mahita lahu patupahon dohot majalo adat nahobar tu laut sadarion di Wisma Serbaguna GKP Jalan Sriwijaya Medan sayang giama tuhata madongani hita satu nasipul ulaon di bagasan sarion sidok boti mahami sian suhut parboru mauliatema di tuhata amanami inanami rap borhab mahita tuinganan nau pinadare ni hasuhuton di Wisma Serbaguna GKPI Sriwijaya botima horasma Today I will walk right my hand in God. Today I will trust in Him and not be afraid. On this wonderful day, He has selalu sehat hati.
selalu selalu sertaku, selalu sertaku sepanjang hidupku, bahagia selalu Oh, dan gila bang, dan gila, dan gila.